Oke, ya, dispela kar lo hia, ol tung kam arrive lo hia. Mi no even sekim tu ya. First time bilong mi kam sekim na. So bai mi talim uncle ya for try krankim for yumi harim olsem hau na em save krank. Oke. Uncle, ai oga krankim kam olsem. Trai moa. Abang. Trai moa wan raun. Wait, mi lisin lo fuel pump pastaim. Oke, trai krank moa. Oh, fuel pump no on. Oke. Kam mi traim krankim, mi nau bai krank. Mo lukim sait lo wol ya. Brata. This one no in ki tu ya. Oh. Oh, my engine light no on. Olsem mi save go problem na. Okay, so if engine light no on, tufala samting nomo ya. Wanpela earthing, em mas no hol gut, o fuse box. So, opim pastaim, opim pastaim, kain ki bilong yupela style ya. Opim pastaim. Yumi check lo fuse box pastaim. Sometimes EFI wanem na, wanem EFI wanem. EFI 1. EFI 20 amp. Oh, em na lo de. Si, mo em na missing lo ya ya. Ating problem ya ne. Faindim kam ini 20 amp pastaim. 20 amp. EFI em 20 ba. Somewhere, somewhere. Go tekem kam lo de. No. EFI 20. Mi traim. Yu opim nau? Oh. Okay, try check if engine light em show out. Engine light show out o? Wait, wait, wait. Oh, mo luk olsem bai em just start na ya, man. Okay, okay, okay. If olsem, wait, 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 wait. Klosim gut. Try statim. Trai moa. Oi, ma trak bai na stat nomo ya. Ol man ya se 5 months kam na. Oh, bus mekanik ai. What simple things nomo, chekim fuse. Em stat na. Okay. Sapos em mi kolim owner nomo, no need to wok long em, em set na. Thank you tumas if yu laikim moa several tips long kar, follow na channel bilong mi ya, so that bai mi givim kam several ideas moa for yu. Long hau na bai yu diagnosim mota crank but no start cases o olsem, ya, long kar. Thank you. Lukim yu moa long next car tips tok.